tentara aktif. Mulon kiai utakoke ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya, dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya. Jadi ini cocok ke siap, masih siap ngamankan NKRI lu. Orang tak terang loh, pikirannya kiai semua nutup malah boleh siap. Mau hubungannya, maksudnya serokku mulai. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fasik itu ya mau pikirannya gue lahan apa? Ini semua nutup. Saya melani pulau niru baru kayak Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus. Ini sami melani pulau suwon sampai naon tonggo terkenal fasik mati naga nudur ya teko. Baru kayak sampai teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Nah, soal ini fasik kok tak sholat itu urusannya mbek pangeran. Lah apa pangeran ku parai? Apa budimu? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, kok pangeran wis roh carane. Malah ku parai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub bil dzambihi ya fa amruhu mufawadun birabbi. Ana wong mati kok orang tobat ya urusane pangeran. Sing aran sapa iku ya ora ros pokoke ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub bil dzambihi fa amruhu mufawadun. Berarti ana wong mati kok orang tobat ya empuk urusane pangeran. Pemene donga ning mayat itu kan donga enak ta. Gusti nak apik ya tambahin nak elek sepuro semua ini pun urusane jenengan pun. Nah Imam Syafi'i luwe elek meneh nak ndung. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara ndonga enten ana mayit Saliruhin mati kan. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin mengene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa mbarno ra ampun. Mulai pokoknya jenengan itu orang di kebutuhan nyiksa tiang niki nak mboten dadi kebutuhane jenengan nyebarno mawon rasa apa disiksa mulai keluargane mangkel dintani tenan-tenan muni ngono tok dan itu keluargane ngipi ketemu mayit itu ketemu Ruhin coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Tiru rapo apa nak pisau itu. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten. Nah kula wani. Wae nak rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada ora wis lara wis. Kula sering pemenang nak mayit wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Mulai krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalam wani. Gus dongani ya, tapi aku ora tenanan, nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha ben wis ta. Aku nak tenanan malah ramah. Tapi nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rohim ora pas lah ditompo wae. Nggih Gus ra tenanan lah penting donga. Donga. Donga aku kok Imam Syafi'i ya Allah. Nyiksa mayit iki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran ta mau nyiksa. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lha iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi masyhur wa anta ghaniyun an adzabi setiap dengar ana tambah wa anta ghaniyun an adzabi engkau tidak butuh menyiksa ini hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil Bangkalan parah masyhur mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang nggak kenal Mbah Khalil apa? Bangkalan, Syekhona Khalil. Orangnya, kau cinta ini orang akeh kenalkin mayat mungkin itu. Ya Cio, aku sibuk pemulang. Wah nanti takut malaikat mendingan tani aku ya murah. Ya wah nanti takut malaikat mendingan tani ketua rombongan ya samulah. Terus ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim
piye maksudnya? Sing tukang niru nih Mbak Bisri apa ya Mbak Mus berpidato tentang bias. Ya mau kan ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Enggak ben ngeteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Pak Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai, "Lah nek jenengan takoki kau yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad." Malaikat bukan nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok. Mau aja Nabi kekasih pangeran kok kowe takoki. Ya repot. Wong jadab-jadab wis repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum ning. Kudu wong kudu eling asal usule di sini. Ono wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4 bariku ya mbake awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib ayo. Hitung ayo, sare sing bangga wali songo kali Jogo bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar kali Jogo sapa bapak yo? Adipati ini. Pilotek to ya. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Aku iki kiai, bapakku kiai, bae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum minggu. Nah kiai liyane malah nak daerah Pantura aja mendingan kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum minggu. Itu yang Nabi Muhammad boten segaris dengan Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa anita kon anut napa tradisine utawi milai Nabi. Nah, milai Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disampaikan. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kita harus menvonis bahwa dia pasti suul. Karena kalau anda begitu, saatnya anak Iswai sebenarnya anak soleh. Dia butuhnya soleh. Ketika Nabi Iswai bapak kafir, anak turun boten nopo. Dan ini jelas terbukti. Mungkin sama saya terbukti. Mulai sampai nanti datang Rusia, datang Amerika, mualaf, patah sekali. Bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anak pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget. Bapak pendeta anake mung dadi pemikir Islam besar. Anak putune akhirnya jadi bangga. Jadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Ini mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Nang daerah kula ana mualaf pidato gak ditampa. Atau mriki cek laris, mriki kok boten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik rakon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawah ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae. Dieling-eling nggih, dadi syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa Rabbil tadar alal ardi minal kafirin apa. Terus wonten syariat ketiga, niku syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah makhluk belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim itu ada intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat, dia jenengan sepurane sing gede. Nah dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad fa'aqulu kama qala al-abdus sholih. Ngeleng-eleng. Fa aku lu kama qolal Abdus Sholeh. Maksudnya Abdus Sholeh niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan intu adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Ku hak jenengan wong milih jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan layak ndak mengampuni. Jadi intinya gak intervensi sama sekali. Wa intaghfir lahu fa innaka antal azizul hakim. Terus ada 3
ada 3 perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tazar alal ardi minal kafirin apa? Dayaro. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali nggak intervensi. Ini ketika apa? Intu adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak ulang bingung nggak ada Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Ini biasa Nabi. Udah mau ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, didanggi mati ya teko. Kadang yang orang sing cangkem elek komentari kula. Gus, anak kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kok wis ra bedane, nggih pun Gus ya wis sing bedano iku niku. Karena dia pangkep, kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, kabeh kok tekani Gus. Lah bedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaannya. Tak tak. Lah wis ra bedane. Pun Gus ya wis kowe wis sing bedano. Besok takut. Jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh apa nek Allah ora sampe warai ya muni ngono. Aku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake, samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Sampai kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiangnya nyuwun sewu itu orang lahir ke ustad guru. Entah karena kasus apa tidak tahu. Ini bawa hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu gak boleh disolati, gak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa? Akhirnya setokong 10 orang alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Jadi malah keren. Akhirnya berarti kok kiai-kiai kan orang sekuanin apa? Yore. Monko madzhab ahli sunnah itu separuh, bener ini namun separuh dalam konteks ini. Nabi Muhammad yang mbak ngajari dia namun separuh, ngajarinya hanya separuh. Jadi kalau cerita ini ya, Nabi itu nak ngomong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolat. Niki ruang tenan ben ngerti fakta. Nabi itu pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak ngono, soalnya itu menerangno sampean. Terus kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misalnya Zaid mati gini, fasik, matinya nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi sing nyolati sanggep wong sing GR tokoh, memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Gue iling-ilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kafir, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nah, apa to pesan iki? Ora ora dene wong saleh. Dene mau jawab, mun aja berani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean ro fikih. Enggak macam iki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, mbok ambek whisky larang ra kuat, ngombe whisky ora kuat kok. Bertos ya. Ya ora sing ora ciubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kulo nate digugat niku. Kulo niku tangga desa kulo niku kawin akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono ngoten.
Jam itu nih kalau ditimbali, Gus mangke ngakatno anakku. Tapi ngapunten Gus mangke jam 2 ki ono ndang bisa. Tapi wani kok dah. Lah paling jenengan pun kirang semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok mung tok wae mrene ngono. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing utang. Teko kabeh ta, aku sing utang. Ya udah takok. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat muga kok ana apa? Dan hutan, kiai utang acara dan hutan. Ya kalau alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai belum mengganggu caraku dewe. Akhirnya taslim, oh ya Gus bagus sih apa. Ini kepikiran kiai, itu hebatnya Rasulullah. Tapi ojo kabeh, lagi-lagi sebaiknya ojo kabeh. Nak kabeh kok orang takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ya kan apa? Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten. Dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mulkut ngendikan sahabat-sahabat sallu ala sahibikum. Ya teng yo kancam salati, aku ora usah kuntur. Sahabat dhisik ra koyo LSM. Gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum dengan Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi tapi sebagian harus nyolati supaya ngiling-ngilingan janazatul muslim memang berhak di sholat. Nah cara kula bukan sekedar disolati biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng ya betul. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan ya betul. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah mau medit. Kok enak nyolati wong fasik, itu pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi biye gitu. Ya itu sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat kok be wong alim jan kontroversi. Tapi kira ora hitung-hitungan. Dicok ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben ora. Gak ngono yo repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contoh. Nek iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun nyembelih ayam udah di konsensus nak marung kudu widik sing disembelih sampai Cina sing kafir wae nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo nak ora sembelihan itu ditolak secara konsensus akhirnya wong ra salat lah iku ya widike disembelih paham ya? Paham sih kalau maksud lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran tapi nak untuk masalah widik disembelih kemudian nak di warung disembelih mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelihan iki ora ki milih ndi? Ambil sing ndi. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan iqamat apa ala wong fasik? Kok keluarganya jawab sing fasik lah, keluarganya fasik lah. Derek kiai apa nak mesti? Kadang kami kiai ini sing medit, mau dongani mergo fasik mau nyolati. Jadi surusane pangeran, disendukane Yesus. Ani kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditause wow Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat dengan sholat, separuh dijak napa? Buntu. Tapi Nabi milih yang enggak sholat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang sih takut. Ya, tapi jenengan kan tokoh sentral kok sholat. Aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentra. Akhire do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa?
jenderal. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Jenderal. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Dieling-eling ya. Jadi wong kudu diperhitungkan. Ya, kok eling kadzalika kuntum lu kok eling disi-disi. Kok baleni malih ya. Dadi nek misale nyuwun sewu wong fasik ngaweno anake, kok kiai diundang teko mau. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih nopo he. Paham sih kalau maksudnya? Saya mulai adinu aklun waladina liman lah. Kudu wong dikudu. Mulane Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay nggih. Ternyata rawe ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong ora niru Nabi. Wong nirune kotok-kotok. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ilmu niku sing karuan niku. Wong kok otong ora diperhitungan. Lu tau ngaji tarikh ta ora? Mungkin iki gak tegas piye. Iku tegas salah iku. Parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh iku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklot mempodo-podo Nabi tidak bisa diikuti, ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus, Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hut. Mat kowe anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hut, kejogeman kelakuanem kaya sahibil hut iku Nabi sinten? Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa itu? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut gendirane Nabi Yunus. Mane, nek harus kudu ngalami tuntal liwak barang. Nabi Yunus so metu lan aku. Bablas kok yakin aku yakin. Mulai ngaji, pandani orang ngandel, orang tekos begini, tekos. Paham ya? Jadi kalau suwon, pokoknya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kalau nggak kecewa. Mula nate bareng ngangkatno santri ini, bareng ngangkatno keluarga ini, masya Allah. Sejuan ngundang wes-wes tontonan sing sangat-sangat seronok. Duh mati nopo. Nah ini kalau bareng ngangkat lagi mulai respect. Karena kalau tidak mulai kan nggak ada alasan nak takoi pangeran. Kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah acarane si akad nikah takoi makna pangeran ya mesti paham. Takoi kan demi mempertahankan kewajiban rupane akad secara syariat nopo. Lah nek isbar takoi ngono piye kan. Narukan ora mulai. Sego ngarep ora. Takoi pangeran, kan orang mulai lali gustiku, lali nak pun bayi mulai, jadi sepuro lali. Paham ya, terus pulau suwon gitu, soalnya apa iling-iling, pulau nu syukur banget teng Indonesia, syukur sama. Ini gua, wong wae sing Cina sing fasik wae, nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ra salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, sampai ora usah mangkel mbek jana itu wis ben urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Dongeng fasik ning ndi mayoritas. Wah, nak ngomong ini kiai-kiai ra gelem yang grono mati terus dipendem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lek gandani. Malah kangelan kan. Mereka orang fase kelas sholat itu agar kau latih. Semua yang mulai juga. Terus orang rata sholat gak boleh sholat juga. Biar roh niatnya sholat pun.
Kadang kalau dongane ya Allah, hukumnya jenengan jelas bagi yang ra salat guys. Nah iki sing jelas pisan tak dongakno ngono wae. Sementing aja bodoh nih kasus kisri ini parah. Sono Cina seneng ini. Bareng mati anaknya juga nyolati, padahal mati nopo kafir. Dia teko deh, besok santri ini sholat asar, sholat isya. Ditakoi Cina nih deh. Ci, biasanya nak sholat mau mati kok orang ini, wiki paket khusus gitu. Dari paket khusus, parah gitu. Mulai. Tapi ya jadi sampai toko sing apik nyolatin kafir ra oleh salat duhur jadi. Kayak seni ya. Jadi Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel bedene gara-gara niku saya pernah buyut lho Raden Asnawi Kudus. Lalu dene ben ketok gobloke ketok ora makrifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi nopo asin. Maksudnya bado marah. Di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan apa? Jadi yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah cik. Cara nabuk bodoh ini rata orang rasanya daging babi. Yo dong yo, dia matur nuwun dong. Nak gak kebodohan rata mangan rasanya daging babi. Enak dong yo halal bisa ramah. Maksudnya enak dong yo halal dong yo ora roh. Kok apa lah Cina nih masane ape isen jule. Ngene kiai sing ngalim terus temenang ae to yo. Yo kecewa nih masane wisen terus mlungker ta apa juga. Ora astagfirullah blas niku. Masuk di alhamdulillah bodoh ni ada orang rasane mangan daging. Yo cung yo enak cung yo alhamdulillah teng halal. Murah roh mulai nih iya ora diisin tenaga sekena iki alim wis repot nek kula niku mengenang ki alim niku nganti saniki niku Imam Nawawi Syekh Nawawi Banten kula nate sinau khatam bola-balik terus pas kula badhe haji niku kula sinau ya kula natine mbek ilmune ora pati seneng jujur ora pati seneng dalam hal ini ora pati seneng tapi kula niku cocok tapi ora bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi itu ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu sampai wong sugih kok sering moro ning wong sugih ning pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem melek ngono. Jabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning wong sugih? Mergo ulama roh gunane duwe. Buat terus kita sarupno sing lah kan apa? Tapi ki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento ora ro gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Ana ulama go proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter. Paham nggih? Mergo ro gunane duwe. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora ro kuntine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok go jawaban. Iku sejawabnya Syekh Nawawi. Iya parah tapi kalau nggak cocok. Melani misalnya Mustafa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustafa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiai ini roh gunane iku. Pikirannya apa didakwahi terus dadi wong apik. Nurun wong dipahami dari Syekh Nawawi ini urian nanti ditangkap dia kena nopo atau ulama radi harga diri senengannya kok sowan wong sugih sowan nopo ke ulama roh gunane duwe tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane ane kaya aja gedeng teman-teman wong proposal mono wong pinter sing roh gunane sing keliru kan tasarufe niku urusane masing-masing tapi kalau ora cocok tapi kalau iki sebagai ulama, kalau sinau itu senang. Jebule ono jawaban. Tapi kalau ya cocok, cara kan nglakoni mikir. Wong nganti saniki wis mboten. Mau sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, ada pejabat ngaji wis sowan teng Naruan. Kula diundang mboten kula. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Takoki, Gus, yang kemarin tak undang tidak datang ini kok malah datang sendiri.
Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan ibu bupati, pisan video dolan, mungkin suatu saat sering ya kalau purun tuh. Nah, tapi nak kono atau gelem dolan kalau ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong suwana ora wis ngalah wae. Wis ora wis ngalah wae. Lah ora ono keramate kan ora bakal sowan tenan kono. Apalagi fungsi uang sudah jelas terus ngono ae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qa'imay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastabil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Qul ya'nal ulama ya'lamuna mana fi al mal karena ulama tahu fungsinya harta tapi muluk enggak tahu fungsinya. Ya subjektif jawaban itu ya sepihak tapi lumayan aku obat-obat husnudon aku. Tapi saya senang proposal kudu maturun enggak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran boten ngertos. Mumpun urusan masing-masing. Paham ya terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih. Nah Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukh. Syariat ini napa? Mansukh. Karena Nabi Muhammad jelas ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ketika nopo jangan, ya nopo jangan. Asawah ini arju ayyukhrijawah min aslabihim mayya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengiran. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Medina Islam kabeh. Padahal sebagian turunan itu saja, sebagian besarnya. Turunan yang kafir ngoten iki. Nggih to, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kabeh. Mati baru kaya Kanjeng. Sane kados TPA laris-laris. Lah umpamane wong saleh tok ora beb. Wong ana sing anake mulai salam bapak iso jawab, kurang tahu salam. Ono sing bapake poso baru kesemper tak takoki kok kesemper ora tau poso Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum al mursalin ing wong-wong sing diutus. Ora lagu makhum udun ala tatak. Boyo takwa sira kabeh ini lakum rasulun amin samisdan menane fattaqu wa atiiu wa asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki dari Ahqaf nu Yaman gitu terus sareane Nabi Hud setane iki teng pundi Yaman. Riyen jenenge Ad. Ya jenenge napa Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah gitu pun darani Yaman, dia tafaul pokoknya Yaman itu artinya tengen itu pokoknya barang bangsa api. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mereka Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud itu bulan Sa'ban. Dia bulan apa? Sa'ban itu cara Jawa ruah. Ya ruah niku gara-gara